Kolme aastal järjest Eesti meistriks tulnud PC Kalev Cramo meeskond pole suvega märkimisväärselt muutunud. Enamiku oluliste mängijatega pikendati suvel lepinguid. Uute meestena on klubiga liitunud Rain Veidemann, kahel viimasel hooajal Saksamaal mänginud ameeriklane Devin Gibson ja kahel aastal järjest Rumeenias aasta korvpalluriks nimetatud Vlad Moldoveanu. Me komplekteerisime selle meeskonna siis nende liigadele. Ehk rohkem nagu välisliigadele Eurocup ja VTB. Ehk Eurocupis kindlasti tahaks saada alagrupist edasi. Kahjuks, täna me ei tea ju, kes meile vastu tulevad, on üks põhieesmärk VTB-s. Vaadas tänast meeskonda, ma loodan, ja et me saame ikkagi playoffi ühe etappi kõrgemale. Arvan, et me oleme ikkagi sammu edasi teinud. Me oleme saanud hoida koos enam-vähem võistkonna tuumikud. Vlad on super hästi sulandunud. Loodame, et veel Devin kohaneb natuke, et tagamängija koha peal, et Sokul on kindlasti head vahetust vaja. Kalev mängib minu jaoks uusi sarju ja mis on nii-öelda üks on siis, ma arvan, et Euroopas tugevuselt teine ja teine on tugevuselt kolmase. VTB ja Eurocup, et mõlemad on minu jaoks uued, väga tugevad liigad ja ma ootan juba väga, et mängud algaksid. Klubi eelarve on Toomas Linamäe sõnul võrreldes mullusega mõneti suurem, jäädes pisut alla miljoni euro. Meeskonnal tuleb hooaja jooksul pidada sõltuvalt edust ilmselt üle 60 mängu, palju tuleb reisimist. If we lose, we need to forget this last and then get ready for next game. That was very important. If we start to, you know, try find excuses and heads down, will be very tough. Enam vähem 80% meeskondade vastu me läheme ikkagi kui outsiderid, aga ma arvan, meil on seda võidu tahet see aasta midagi näidata, et tundub, et mehed on kõik rahul ka.